we make it our goal to please Christ. 2 Corinthians 5, verse 9. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Stay Ready was written by Ann Cetas and read by Rochelle Traub. 2 Corinthians chapter 5, verses 1 through 10. For we know that if the earthly tent we live in is destroyed, we have a building from God, an eternal house in heaven, not built by human hands. Meanwhile, we groan, longing to be clothed instead with our heavenly dwelling, because when we are clothed, we will not be found naked. For while we are in this tent, we groan and are burdened, because we do not wish to be unclothed, but to be clothed instead with our heavenly dwelling, so that what is mortal may be swallowed up by life. Now the one who has fashioned us for this very purpose is God, who has given us the Spirit as a deposit, guaranteeing what is to come. Therefore, we are always confident and know that as long as we are at home in the body, we are away from the Lord. For we live by faith, not by sight. We are confident, I say, and would prefer to be away from the body and at home with the Lord. So we make it our goal to please Him, whether we are at home in the body or away from it. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each of us may receive what is due us for the things done while in the body, whether good or bad. Stay Ready, written by Ann Cetas. Betty is ready. She began following Jesus as a teenager and has taken opportunities her whole life to serve and please Him. She attends Bible studies, worship services, and prayer meetings. She's taught studies, visited mission fields, worked in the nursery, served alongside her pastor husband, and she loves being with God's people every chance she gets. And remarkably, she's 102 years old and is still ready to do whatever pleases God. She's an inspiration to many who might not feel like gathering with other believers some days. Then they remember, "Betty will be there. I certainly can get there." Betty now says she's eager to get to heaven to be with her Savior. She says, "I'm ready to see Jesus. I love him so." In 2 Corinthians 5, the Apostle Paul said he would prefer to be away from the body and at home with the Lord. But he knew God had work for him to do in encouraging believers in many churches. So he kept serving and living by faith and not by sight. Paul remained ready and kept serving under God's direction. Whatever our age and stage in life, let's ask God to help us make it our heart's goal to please Christ and stay ready. Betty is ready, and if someday she isn't ready, it's because she's already seeing Jesus face to face. Let's pray. Faithful God, we thank you for the inspiring example of faithful believers like Betty. Help us to always be ready and eager to serve you in all things, living by faith and looking forward to the day we see Jesus face to face. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. In what ways can you practice answering God's call to service? How can you become more ready for His call to heaven? A lsekum ke smecher el sukal, e kora rrau a rengum, e ng kmal meketeket el di ngar er a bab a sukal er kau, e lak bo lerrau a rengum, lak bo lerrau a rengum e ng ongraol, ng ongraol el mongang a uchul e ng di ngar er a bab a sukal er kau. A beras, me a rokui el ongraol er a Belau, a klou a starch er ngii, e aika sel mongang, e ng obult el mo sukal, el uchul e ng di ngar er a bab a sukal er a chad el smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, ng diak a ngodech el ongraol el sebechel a chad el smecher el sukal a longa er ngii e ng meriou a sukal er ngii er chelechang. Ng di kiuri, Ng di kiuri, a kiuri kmal ungil ongraol, ng sebechel nguu a sukal er a chad el smecher el sukal el meriou. A kiuri a ungil ongraol, ng sebechel obengkel a ngii di el odoim, beldakl me a delul, me a malk me a ngikel. A lsekum ke smecher el sukal el orrenges er tiang e mong a kiuri. A kiuri a nguu a sukal er kau el meriou e ng sobecheklau e ngosukau. E a kmal ngar er uchei, a kiuri sobecheklau e ko mengetii a klengar er kau. Ng diak bo mouuch er a rengum e mong a kiuri. Ng bai mo ungil a rengum e meriou a sukal er kau. A kiuri sobecheklau er a secherem er a sukal e nguu a sukal er kau el meriou. Ke kmal mesaul a blo el sebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel omengelel a kiuri. Sukal er kau el mo er eou me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a kiuri er a bek el klebesei a lsekum ke smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol omsecher el sukal, ng di kiuri. A kiuri ko mengetii a klengar er kau e sobecheklau er a secherem er a sukal. A ta el sandei, omkelii a telkib el ongraol er a Belau, ng beras e ng di ungil, ngii di lak el bek el klebesei el mong a beras e ng mo er bab a sukal er kau. Ke mesulang, a sukal er kau el mo er eou me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a kiuri er a bek el klebesei. The public is hereby informed that the OEK Administrative Procurement Officer is soliciting proposals from interested businesses or companies to elevate the floor of the chamber of the House of Delegates, 12th Olbiil er a Kelulau. Specifications for the requested construction will be available after June 23rd, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Adora Ngiramolau at OEK Joint Staff Office, P.O. Box 8, Koror, Republic of Palau, 96940, telephone 680-767-2563, or fax 680-767-5653. This is 100% funded by local funds. Invitations for bids, IFB number 12, OEK 2025-001. Public notice is from June 9th, 2025 through June 23rd, 2025. Bidding period is from June 24th, 2025 through July 8th, 2025. Opening date will be July 9th, 2025. Proposals or offers may be submitted to OEK Joint Staff Office in Ngerulmud, Melekeok, or dropped off at OEK Koror Satellite Office in Koror State no later than 4 p.m. Palau time on July 8th, 2025. It can also be mailed to the address as noted. OEK Joint Staff Office, P.O. Box 8, Koror, Republic of Palau, 96940. The invitation for bids, IFB number, and the company's name must be clearly marked on the outside of the envelope. The OEK Administrative Procurement Officer reserves the right to extend the opening date and also reserves the right to cancel or modify this notice and the offering in any manner. Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division, public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply one each pickup truck for the ROP. Specifications for needed items will be available after June 12th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number 680-767-2552, fax 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by CIP Project Taiwan Grant 402G1272. Invitation for bid number IFB 21-25. Public notice from May 28th, 2025 to June 12th, 2025. Bidding period, June 13th, 2025 to July 14th, 2025. Opening date will be July 15th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on July 14th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Rebechor Kesad el Laurentino Ulechong, Daisel Kerel Katin Balailes, me a Adelbai er a Merab el Felix Okabe, me a Doctor Victoriano, me a Lawrence Ketebengang, me a Renguul Yusim Mekui el mo er a rechedemam me a rekimkaodengei el chad el mo kmo a Laurinda Lori Wenti Baules a mlo smecher er se er a ongeim el ureor el mle 6 el kebesengil er chelecha el 16 el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a funeral home er a ongeua el ureor el 19 el kebesengil 16 el buil er chelecha el rak. Me kom di mo medengei e dongiil er a klou e kemanget e komakai el subed. Me a da kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomecheliu er kid el rokui. Sign, Lawrence Ketebengang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Luch Jackson Ngiraingas, Mengelil Arix Ngiraingas, Idebai Olsingch Iekar, Bingkelang Uchellas, Kadwin Ito, Legislator Umedib Rideb, Alex Suzuki, me a Marino Gabriel, el mesubed er a rokui el chedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, er a kemeldilel a mechas el Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas, el mlo smecher er a beluu er a Guam er se er a May 16, 2025. A bedengel ngka el mechas a mei er a June 12, 2025, e a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sunday el June 15, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9:30 AM e mengemeldiil el mo sueleb, e tobed el mo er a Beliliou el mo tuobed el 2 el sikang e mo medakl. Diak a ngeliokl me a chelungel, a ki di olengit er a rokui el chedemam, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el mechas. Me a Beliliou a tokubets el subed a mo er a Ngirakidel Joseph Ngiramur, me a Dirrakidel Martha Ngiramur, mosubed er a rebek el chad me a rengalek er a Kidel, e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el kemeldilel ngka el ulebongel el ngelekel a mle Ngirakidel Rideb Miskewei, el merola er a delongeled. A ki dirrek el mesubed er a Iderrech me a Obirir Julita Belibei, mosubed er a rechedad er a kebliil er a Luil, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el mechas. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Marino Gabriel, me a rebebil er ngii, me a Bilsmau Christina Kemoch, er a telungalek er a Ngerbuch, mkasbesubed e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el kemeldilel ngka el mechas. A ki dirrek el mesubed er a Mad er a Chelilai Leo Ringiramuai, me a rebebil er ngii, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Ungil Besul Sadao er a Johaina me a Ngirakebiis, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Adin Mesiou Renguul er a Faustina Dachelbai me a Nora Renguul, mosubed er a rengelekiu me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rokui el ngelekel a Matreklai e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Dirratmetbab Sadaria Fritz me a rengelekel, me a rengelekel a Obentir me a rengelekel a Ubai, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki tokubets el mesubed er a rengelekel a mle Diluch Ermang Ngirios, er a Ngeskesuk Abraham Ngirios, mosubed er a rebebil er kau e mei me ngosukemam er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el mechas. A ki dirrek el mesubed er a Governor Doctor Emais Roberts me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngersuul a ki mesubed er a Obak Sidney H, me a Draskesuk Gabriel Wasisang, me a Rechebkau Cecilil Eldebechel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ulebongel el ngelekel a Rideb Miskewei. A ki dirrek el mesubed er a Tngesik Risong Saito me a rengelekel, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Ngirturong Chansung Yama, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Serek er tia el chelebuul, mei me dekaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er kau el Amania Mesiochel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Doctor Helen Ngirmekur me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu. Tirke el mo diak el medung a ngklir er a chedemam er tia el subed, mosubes e ng klemengetel a subed a uchul, e ng di mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. A Rubak el Dios a lolemolem el obengked el rokui. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Louch Jackson Ngiraingas, Mengelil Alex Ngiraingas, Irebai Olsingch Iekar, Bingkelang Uchellas, Kadwin Ito, Legislator Umedib Rideb, me a Alex Suzuki, el mo er a rokui el chedemam er a kebliil er a Chelsau er a beluu er a Beliliou el ngar er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob er a secherel a mechas el Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas, el mlo smecher er a beluu er a Guam er se er a May 16, 2025. A bedengel ngka el mechas a mei er a Belau er a June 12, 2025, e a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sunday el June 15, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el mo sueleb e tuobed el mo er a Beliliou el mo tuobed el 2 el sikang e mo medakl. Ng diak omengol me a chelungel e ng di ki olengit me a rebek el chad bo lekedmokl er a omengades el blals. Me a Ngerchelong a ki mesubed er a Ibedul er a Lei Robert Tuti me a Ebil er a Lei Maria Ruchur, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Lei e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngiual a ki mesubed er a Ruth Ngirmang, mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el mechas. Dirrek a Ngiual a ki olturk er kau el Uodelchad Urios Modesta Ngirasuei, el mei a Ngeuong Rios Eliot Udui, me aki mkaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Uchelbil Ilolang Remengesau, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Dilubech e mei me dechelim dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Buik Belau Bung Ngirangesil, me a Dirratngel Rose Mesubed, me a rengelekel a mle Mengelil Ngellit el Rideb, er a Kelly me a Graham, me a rebebil er tir. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Dilsebsis Omkedelad Ito, er a Edwin Ito, Leona Ito, Sechedui Ito, me a rengelekel a Norma Alexis, me a Pete Ito, me a rengelekel a Umedib Rideb. Tokubets el subed a mo er a Serelina Bota Rideb, me a Luloi Alab, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sisue Rengemsik, er a Ngireblechei Isak Sakurai, Ngirasekos Jerome Sakurai, Etibek Sakurai, Anselma Ngirmeriil, Chila Rengemsik, me a Dominic Rengemsik. Dirrek el sbadel a rengelekel a Dilboi Susuki, er a Alex me a Pascuana, me a rebebil er tir, er tia el kemeldilel a delad er a Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas. Beliliou a ki mesubed er a rengelekel a mle Lou me a Ianged Rideb, er a Legislator Umedib Rideb, me a Idelad Eriko Malone, me a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a rengelekel a Delbot Rideb Ngirachemoi, er a Irebai Olsing Ikar, me a rebebil er ngii me a rengelekir. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Dilsebsis Kelbid Rideb, er a Bingkelang me a Hilbert. Mosubed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Lou Keibo Rideb, me a rengelekel a Siue Rideb er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Dillebechoel Anita Ngiraingas Ikertang, Olio Ngiraingas Deu, Helen O'Neill, Josephine Ngiraingas, Jemoli Ngiraingas, Carol Ngiraidis, Mengelil Alex Ngiraingas, Rick Ngiraingas, Tex Ngiraingas, Jan Ngiraingas, Jordi Ngiraidis, Ivan Ikertang, Madelsar Ngiraingas, Eldukl Ngiraingas, Doctor Terebkul Ngiraingas, Ochebir Ngiraingas Rudimch, Meang Ngiraingas, Rhoda Ngiraingas Sulio, Rimung Ngiraingas, Roseanne Ikertang, Joy Joey, Hope Ngiraingas, me a rebebil er ngii, kasbesubed er tia el kemeldilel a Mamang Dilsebsis Kikuko Ngiraingas, e mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul. A lsekum ng mlo diak el medung klem er tia el subed e medengei el kmo kede kauchad el chad, e mousubes, e mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el mechas. Tia el subed a subed er a kemeldilel a Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas el mo er ngii er a Sunday, June 15, 2025, er a Santos Borja Funeral Home and Chapel el mo medakl er a beluu er a Beliliou. Kom kmal mesaul e a Dios a lolemolem el obengked el rokui. Sign, Lou Jackson Ngiraingas. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el merklebokel el ungil er tir el chelecha el merael mei el terecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 21 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me klebokel el ungil er tir el kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. Subed er a kemeldiil. Me a le uaisei tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirasibong Lakius Malsol, el mesubed er a kemeldillel a ngelekel a Riuch me a Rubeang a Ngiruchelbad, er a Rutecherar Ivan Rubeang, el mlo smecher er se er a 21 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, e mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a 12 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. E tia di mo mengemeldiil er a funeral home el mo sueleb e tuobed el mo er a ked er a beluu er a Irrai. Me ak mesubed e olengit er a rokui el ngalek er a Sibong me a remechesil a Sibong el uasei mei me dechelim e dekaingeseu el kudmeklii tia el mo mengulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Rutecherar Ivan Rubeang. Me di bo mkldmokl el kirel tia el sils e a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. A osisiu el sbedel a Ngirasibong Lakius Malsol a mo er a rokui el chad el kim kauchad el okiu a kebliil me a telungalek, me a kim kauchad el chad er a Kiukl me a Desbedall me a Babeldaob me a Oreor me a Beliliou me a Ngeaur. Tia mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el mo dibus er a delongeled, le ng mo er a kemanget el ulengull. Me a le uaisei e ngak el Ngirasibong Lakius Malsol a mereng a sulir a rebek el chad el mo sebechir el rongesii tia el kekedeb el subed el kirel a kemeldillel a ta er kid er a Rutecherar Ivan Rubeang, e mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 12 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a funeral home, e kom kmal mesulang, e a Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ngirasibong Lakius Malsol. Subed er a kemeldillel a Rutecherar Ivan Rubeang me a le uaisei e tia subed er a kemeldiil e cheldecheduch er a Rutecherar Ivan Rubeang el oltobed er ngii a Rengulbai el Kalisus Ngirturong, me a Rechekemul Renguul Masahiro, me a Rechur Kibons Masahiro, me a Osechad er a Arkong Alfonso Besungel, el kmo a kemeldiil e cheldecheduch a mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor, el 12 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. E ngka el rubak a tuobed er a tutau el mo er a ikelesia er a Katolik, e mo er a blil el ngar er a Idid er Oreor, el ta el sikang e mochu er a Imeliik, me a le uaisei e aki mesubed er a rengelekel a mle Dirrengulbai el Dengelei, me a rengelekel a mle Dirrengulbai Ereong Ngiratmab, e dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a mle Dirrechekemur Ongelibel Tem, me a rengelekel a Klou el Dil, me a rengelekel a Trang, me a Lson Ngiruchelbad, Siksei Ngiruchelbad, me a rengelekel a mle Rengulbai Brikul Ngiruchelbad, aki olengit me mkasbesubed e mei me de chelim er tia el chelsengul a ta er kid er a Rutecherar Ivan Rubeang, me a le uaisei a Medorm me aki mesubed er a Uchel Demei Obak, el uase mo subed er a rechad er a Ongall e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rechediol el Meo Tomei, me a Bechekeldil el Dilkliu Belelai, el uase mo subed er a rechedad e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subed a mo er a rengelekel a Olkeriil, er a Secharmidal Jeffrey Olkeriil, el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me de chelim er tia el chelebuul. Me a Ngaraard aki mesubed er a Maderangebuked el Tamir Mengesau Junior, me a Mlechei el Barbara Ngetebelau, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Ardar Aitrir el Yutaka Mengloi, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ngirchau el Bisiur Kanai, el uase mo subed er a rechedad e mei me de chelim. E sola kuk Ngerchelong e aki mesubed er a Uoretei el Matias Erbai, Adelbai er a Ngetibang el Ephraim Ngiraitei, er a blai er a Mangelchab, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim. E a Beliliou e aki mesubed er a Emery Wenty, el uase mo subed er a rengalek e mei me de chelim er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Remengesau David Orrukem me a Uodelchad er a Melong el Vicky Kanai, aki dirrek el mesubed er a Remesechau el Ngirakesau Masters, me a Dirremesechau el Kerungil Misech, me a Kekerel Techedib el Timothy Ngirdimau, Uodelchad er a Urbau el Ines Santos, Obak er a Adebkar el Clarence Kitalong, me a Ebil er a Adebkar el Dirretei Madlutk, el uase mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngerusar, e aki mesubed er kau el Tucheremel el Urani Ngirachereang, el uase mo subed er a rengalek er a Klai e mei me de kaingeseu er tia el mechesang. Ki dirrek el mesubed er a William Derngotel, el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rdialul Alons Kiota, el uase mo subed er a rengalek er a Esuroi e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. A osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ingas Sbesungel, me a Ngis Chedeaoch, Meresebang Teuid, me a Temol Chedeaoch, de kasbesubed er tia el mechesang. E tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, e lak bo lemekngit a rengmiu e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesulang, e a Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Rechekemur Renguul Masahiro. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Johnson Toribiong el ouchais er a rechederir el kirel a secherel a Arius Mereb el mlo smecher er se er a May 10, 2025. Me a kemeldiil a mo terrekakl el mo er ngii er a June 13, 2025, el Friday el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel e mo er a Ngeruikl er a beluu er a Ngchesar. Me ngak el Johnson Toribiong a mesubed er kemiu el dekauchad el chad el kirel tia el kemeldilel a ta er kid er a Arius Mereb. Me ak mesubed el mo er a chedemam er a beluu er a Ordomel er a Irrai, me a kot e ng sbedel a Ngiraked Yukiwo Dengokl el mo subed er a rebebil er kemiu me a rechedad el kirel tia el chelebuul. Ak dirrek el mesubed er a Ilapsis Vincent Ito me a rebebil er ngii me a rengelekel a Brereng Kiota, me ak mesubed er a Rdialul Alons Kiota me a rebebil er ngii me a rengelekir, me a rengelekel a Melngoes Rechebei me a Ramon Rechebei me a former Vice President Uduch Sengebau Senior me a rebebil er tir el kirel tia el kemeldiil er a ta er kid er a Arius Mereb. Ak dirrek el mesubed er a Brotekil Hermana Kiota me a rengelekel me a rokui el ngelekel a Ngirkelau Lim me a rengelekel a Tmetbab Ikesakes er a Irachel Ikesakes Raymond, mo subed er a rebebil er kau me a rengelekiu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraked Roman Tmetuchl el rokui, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Arius Mereb. Osisiu el sbedek, ngak el Johnson Toribiong a mesubed er a rengelekel a Toribiong Uchel, me mei me rokui me dechelim er tia el chelebuul. Ak dirrek el mesubed er a rengelekel a Maria Renguul er a Joel Toribiong me a Helen Moded, mkasbesubed e mei me dechelim er tia el kemeldiil. Tokubets el sbedek a mo er a Ngirasibong el Akius Malsol, me a Obechad Maireng Malsol, el kmo mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Dirrek el subedek a mo er a rengelekel a Ngeribong el Teuid, el kmo moutekangel mei me dechelim er tia el kemeldilel a Arius Mereb. Ak dirrek el olengit e mesubed er a rengelekel a Kanai Chedesomel, er a Rebisiur Kanai, Delegate Gibson Kanai, me a Steven Kanai, me a Miorang Ito, me mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subedek ngak el Johnson Toribiong a mo er a rokui el ngelekel a Mereb Chedesomel, el kmo moutekangel kasbesubed e mei me desa tia el ulebongel er a Arius Mereb. Dirrek el osisiu el subedek a mo er a rengelekel a Dirraiblong Itei Marino, el kmo mei me dechelim e desa tia el kemeldilel a Arius Mereb. Ak dirrek el mesubed er a rokui el chedemam el dimlak el mdung a ngklir, e ng kemengetel a subed a uchul, me di dekasbesubed e mei me desa tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Arius Mereb el mla dibus er a delongeled. Kom kmal mesulang e a Rubak Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Tia el kemeldiil a di mo er a Palau Funeral Home and Chapel er a tutau el mo afternoon e mo er a Ngeruikl er a beluu er a Ngchesar. Sain, Johnson Toribiong. Tia subed er a kemeldiil er a Arius Mereb el ngelekel a Riu Uchel me a Mereb Chedesomel el oltobed er ngii a Rechelbang Joas Wasisang, me a Ngirairung Isak Soaladaob, e dirrek el Ngirongor Ebil er a Irung Elizabeth Wasisang, el kmo a ngeleked e ta er kid er a Arius Mereb a mla mo smecher e mla mo ulterekokl el mo er ngii a kemeldiil er a June 13, 2025 el Friday, el di mo er ngii er a Palau Mortuary er a Funeral Home el ngar er a state er a Irrai. Tia el kemeldiil er a Arius Mereb a mo muchel er a 9 AM er a tutau, e a ta sueleb e a bedengel a ngka el ta er kid a mo merael el mo er a Ngeruikl er a Ngchesar State, el mo klou er a bai er a Ngarausmou er a Ngeruikl el telkib e mo medakl er a odesongel er a Ngermadeliang. Me a le uaisei a Rechelbang me a Ngirairung me a Ebil Irung a mesubed er a rebek el ngalek er a kebliil er a Irei me a Irung, me le mei me dekaingeseu er tia el chelebuul e dengesuterir a rebebil er kid el er a ngelekel a Riu Uchel. Me tirka kid el bebil er kemam a sbadel er tia el chelebuul. Rengelekel a Uchel me a rengelekir, ngar er ngii a Rechelbang Uchel, Ongalibang Uchel, Riu Mereb, Nglod Uchel, me a Mechutedil Ngiraiuet. Rengelekel a Wasisang me a rengelekir, Beketaut Wasisang me a Rusiang Diakalemad, Ingais Wasisang, Robert Wasisang, Secheduit Ngadik, Masako Wasisang, Carol Yodeda, Basilisa Wasisang, Ebil Rairung, Elizabeth Wasisang, Sadie Wilford, me a Joas Wasisang. Rengelekel a Bitlaol me a rengelekir, Osubedreng Kibei, Osima Kibei, Sekool Kibei, Basilio Kibei, Lebrang Soaladaob, Ngesiar Kibeluul, Dirrauchur Camacho me a Paulina Kibei. Rengelekel a Ruluked me a rengelekir, Husie Osalboi, mosubed er a rengalek me a rebek el chad e mei me dekaingeseu er tia el sils. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomecheliu e omekerreu e omekngeltengat er kid el rokui. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbai er a Tonget Yosiyuki Sungino, me a Adelbai er a Merab Felix Okabe, er a kemeldilel a Arius Mereb. Ngka el rubak a mlo smecher er se er a May 10, 2025, me a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a June 13, 2025, el Friday, er a funeral home. Me aki mesubed er kau el Sekiukl Obtulia Malsol, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er sel sils er a kemeldilel ngka el ta er kid el mla mo dibus er a delongeled. Kom kmal mesulang, sain a Adelbai er a Tonget Yosiyuki Sungino. Tia subed er a kemeldiil er a Arius Mereb, el ngelekel a Mereb me a Riu, el oltobed er ngii a Techedbos Melua Telei, Miss Antonio Bells, Elidedong Pedro Mereb, me a Rechetaoch Franz Telei. Me aki mesubed e ouchais er a rechedemam el ngar er a desbedall, keiukl me a eouldaob el kmo a ta er kid er a Arius Mereb el ngelekel a Mereb me a Riu a mlo smecher me ng mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Friday, June 13, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel. E a sueleb e ng tobed el mo er a Ngeruikl er a beluu er a Ngchesar, e di mo klou er a bai er a Ngarausmou, el telkib el taem e tobed el mo medakl el obengkel a mle Techedbos el Ongalibang Uchel. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el belsechel a kemeldilel ngka el ta er kid er a Arius Mereb. Me a Ngaraard a ki mesubed er a rengelekel a Nglodech me a rokui el chedemam el kirel tia el chelebuul. E a Ollei a ki mesubed er a Tekriu Salvador Remoket, Iechad er a Chebsang Stephen Kanai, me a Odaur er a Ibai Harrington Olebuu, me losubed er a rechedad el kmo mei me dekaingeseu. Ngkeklau a ki mesubed er a rechedad er a kebliil er a Lemolem el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirakelsong me a rengelekel a Belailes el kirel tia el chelebuul. A Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a Titibau Baumert, rengelekel a Urei Bels, rengelekel a Riu, me a rengelekel a Gertrude Bukurrou. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Renguul Rikebar, rengelekel Obak, rengelekel a Mis Eteliu, me a rengelekel a Idechong Wasai. Melekeok a ki mesubed er a rengelekel a Ilalem, me a rengelekel a Idub. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kodep Ngiraterang, rengelekel a Ngirkungiil Mekoll, rengelekel a Semdiu, rengelekel a Joseph Palau, me a rengelekel a Rechelbang Uchel. A Ngchesar a ki mesubed er a rengelekel a Ubul, rengelekel a Abulmau, rengelekel a Ngelaoch, rengelekel a Ngesual Yamasiro, rengelekel a Merraoch, me a rengelekel a Ana Ngirkelau. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tmilechol, rengelekel a Mesubed, rengelekel a Remarui, rengelekel a Bechab Oilouch, rengelekel a Idechil Sechemblong, me a rengelekel a Ongalibang Uchel, rengelekel a Mesiochel Ngirangeang, rengelekel a Tmoderang, rengelekel a Loi, rengelekel a Cheludong, me a rengelekel a Rechesengel Ngiraibelnguul. Ki dirrek el mesubed er a Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a Meliksis Katkel, er a kebliil er a Iebukel el kirel tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Ngiroirem Sam Masang me a Udelchad Hiroko Hideo er a kebliil er Oirem, me losubed er a rechad el kirel tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a rebek el chedemam el kirel tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isikl Ngiruchelbad me a rengelekel a Ngiramengloi. Aki dirrek el mesubed er a Iaoch Tkortkoel me losubed er a rechad er a kebliil er a Keuiik el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngardmau aki mesubed er a rengelekel a Muchtedil el kirel tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a ruchellel me a rengelekel a Ucheldikes Chellaud el kirel tia el chelebuul. Aimeliik aki mesubed er a Tkulachudel Teruo Rengulbai me a Rebluud Marino Rechesengel me losubed er a rechad el kirel tia el chelebuul. A Beliliou aki mesubed er a Ngireblechei Isak Sakurai me a Ngirasekos Jerome Sakurai me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. Tiang a di kemeldiil el obengkel omengad el blals me a omengodel udoud er a cheldecheduch. Me kede olengit er a rebek el chedad me bo el kldmokl el kirel omengad el blals me a cheldecheduch. Me a le uaisei aki lmuut el kmal olengit er a rebek el chedemam el ngar er a desbedall, keiukl me a eou el kmo mei me dekaingeseu el kirel tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Arius Mereb el ngelekel a Mereb me a Riuch. Tia el kemeldiil er a Arius Mereb a mo er ngii er a Friday el June 13, 2025 er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a Irrai. E a sueleb e ng tobed el mo er a beluu er a Ngeruikl er a Ngchesar el di mo ultaut er a bai er a Ngarausmou el telkib el taem e mo medakl el obengkel a mle techedbos el Ongalibang Uchel. Me a deko kmal mesulang e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Techedbos Meluatelei. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Ngiracheruang Billy Takamine, Madrantuul Flaven Uro, Emeas Robert Ngireblekuu, Ngirutelchii Emi Uomad, me a Uodelchad Anita Tingiraked, el mo er a rokui el chedemam er a kebliil er a Cheruang el kmo a ta er kid er a Arius Mereb a mlo smecher er se er a May 10, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mo terkeklel el mo mengemeldiil er a June 13, 2025 el Friday el ongeim el ureor. El di mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home el omuchel er a 9 A.M. el mo 12 P.M., e mo medakl er a olekull er a Ngeruikl er a Ngchesar. Me aki mesubed er tirke el chedemam el beldukl a ngklir er eou e olengit me dekasbesubed el bek el chad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok aki mesubed er a Secharuleong Theodore Rengulbai, mosubed er a rengalek me a dekauchad el chad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el osisiu el subed a mo er a Ngiraingas Biliani Thomas me a Bechekeldil Akemi Thomas, mosubed er a rengalek me a dekauchad el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a Uodelchad Hiroko Hideo me a rengelekel, Uodelchad Anita Ngiraked me a rengelekel, rengelekel a Beltel Basiou er a Dirrangelong Mary Basiou, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechetuker Chebas Ersei, er a Elia Chebas, me a Iorang Chebas Siksei, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ngiracheruang Franz Kerel, er a Brilliant Franz me a rebebil er kau, rengelekel a mle Ngiracheruang Yukiwo Ngotel, er a Priscilla Siangeldeb me a Erbai Yukiwo, kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ngiracheruang Ngotel Moruai, er a Eliser Ngotel me a Elena Demei, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Senator Doctor Stevenson Kuartei, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Tngesik Risong Saito, mosubed er a rechad me a rengalek e mei mngosukemam er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a rengelekel a Hatsue Eldebechel me a rengelekel a Kunihiro Yamashiro, kasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Tokubets el sbedek ngak el Ngiracheruang Billy Takamine a mo er a Mad er a Olouch Arnold Oilouch, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a rengelekel a Techur, rengelekel a Madelutk, rengelekel a Ngirabersoech, rengelekel a Ongidobel, rengelekel a Dirratengadik, rengelekel a Ibars, rengelekel a Dong, rengelekel a Deurreng, rengelekel a Lukes, me a rengelekel a Klang, e olengit mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai aki mesubed er kau el Madrantuul a Flavin Uro, me a Janisat me a Tbab Ford, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Brigida Sidoi, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el olengit er kau el Iechad Spuns Takada, Dirremeringel Idub Siksei, Tulei Sebal Takada, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el sbedek ngak el Ngiracheruang Billy Takamine a mo er a Karen Kohama me a Maili Uchel, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Chetmachel Belai, er a Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil Otong Ongalibang, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodall a mo er a rengelekel a mle Dirrebis Emiko Ngiramos, e olengit me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed er a kodall a mo er a rengelekel a Bares Oderiong, er a Luisa Sumang, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Rurkodel a Duen Hideo, Rusty Rodas, me a Sinan Rodas Higa, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Marcus Basio, er a Geraldine Basio, me a Jake Basio, rengelekel a Jan Basio, er a Robertson Burton Basio, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Lulu Armaluuk, Telechii Ngirengkoi, Jenny Ngirengkoi, rengelekel a Obasang Mad, er a Imengel Mad, me a Oteloo Mad, Grace Merong, Christiana Ngiramos me a rebebil er kau, Ersei Odang me a rebebil er kau, Greta Titerngel, Steve Masaichi, Dave Masaichi, Kasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er a rengelekel a Smol Beketaut er a Limei Beketaut, mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mechedemam el odek el obas a ngklir, lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me de chelim er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Sain, Ngiracheruang Billy Takamine. Tia subed er a kemeldilel a Ubedei Arius el oltobed er ngii a Rengeriang Paulus Ongalibang el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor, June 13, 2025, er a funeral home. Me ngak el Rekeriang Paulus Ongalibang a mesubed er kau el Obak er a Mechuu Sidney Mobel, me di bo modengei a bo lsebechem e mei me de chelim. Tokubets el subed a mei er kau el Ngiroirem Sam Yoyo Masang, me a Uodelchad Hiroko Hideo, mosubed er a rengalek me a dekauchad el chad e mei me de chelim er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subed a loltobed er ngii a Rekeriang Paulus Ongalibang el mo er a Ngiracheruang Billy Takamine, me a Uodelchad Anita Takao, e a chad er a bita el taoch a Chirumang Ngirmang, Remdachel Pastor Billy Kuartei, Keltnguul er a Chebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, Ngirachebaed Matthew Elbelau, me a Dirratngerur Koreti Wasisang, me kau el Rechetuker, mosubed er a rengalek me a rebek el chedad e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Ubedei Arius el mla dibus er a delongeled. Kom kmal mesaul e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rekeriang Paulus Ongalibang. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Beches Paulus Ongalibang, Remedecheduch Gibson Kanai, er a kodellel a Arius Mereb, el ngelekel a Riuch me a Mereb, ngka el chad a mlo smecher er a May 10, 2025. Me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo er ngii a kemeldiil er a June 13, 2025, el ongeim el ureor. Ng di mengemeldiil er a morgue el mo telia el sils e mo er a olekull er a Ngeruikl el mo obengkel a mle Techedbos Ongalibang Uchel. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er bab me a eou el daob, me a Oreor me moutekangel mei me de chelim. Ngerchelong, aki mesubed er a Uong er a Eteil Matias Erbai, me a Odelchad Umai Ngirengkoi, mosubed er a rechedam e mei me de chelim. Osisiu el subed a mo er a Rechirei er Dimau Osiar Spis, me a Reteluchel a Sobia Tekriu, kasbesubed kemiu me a rengelekiu me a rechedad, e mei me de chelim er tia el chelebuul. A Ollei, aki mesubed er a Ngirameketil Elbuchel Sadau, me a Odalbil Iblai Ngiramolau, me a rengelekel a Waisang el mei me de chelim er tia el chelebuul. Ngebuked, aki mesubed er a Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander, me a Diladelbai Veronica Arbedul, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me de chelim. Aulimang er Otong, osisiu el subed a mo er a Ebil er Otong Juliana Ongalibang, Sadaria Ongalibang, Rose Ongalibang, me a Grace Ngirmechaet, kasbesubed kemiu me a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el ulebongel er ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Tokubets el subed a mo er a Ilolang Miako Andrew, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me de chelim. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Beches er Ngiil el Kerai Kamsek Chin, Dilbuked Christina Sali, me a Dirrengas Setsko Techur, mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Beches Iluches el Techedib Titus Reksid, Besti Miller me a Rena Iluches, kasbesubed el ochad e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el ulebongel el mechesengul ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Aki mesubed er a rengelekel a Robert Tochi er a Dwayne Robert Tochi, mosubed er a rebebil er kau e mei me de chelim. Dirrek el tokubets el subed a mo er a rengelekel a mle Remedecheduch Bels er a Mister Antonio Bels, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me de chelim. Osisiu el subed er a rengelekel a Ongelel er a Mary Renguul, Sabeth Takataro, me kasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telames er a Hermana Ngirasuei, mosubed er a rebebil er kau e mei me de chelim. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Madeliang Wasisang, Rechelbang Joas Wasisang, Dirairung Carol Wasisang, me a Sabeth Kebekol, kasbesubed e mei me de chelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er kau el Ngirachau Bisur Kanai, me a Dirrachau Emerita Kerradel, me a rokui el ngelekel a Koiungil Ngiratereked, me kasbesubed e mei me de chelim. Keklau, aki mesubed er kau el Adelbai er a Ngeldei, Elbetei Cherchar, me a Ruth Cherchar Raiholt Ngiratiou, mosubed er a rebek el chad e mei me de chelim. Melekeok, aki mesubed er a bechek el dil a Kemi Thomas, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me de chelim er tia el chelebuul. Ngchesar er a kebliil er a Kebou, aki mesubed er a Ngirakebou Andres Madraisau, me a Uodelchad Ilong Marsil, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subedel a Beches Paulus Ongalibang, me a Remedecheduch Gibson Kanai, a mo er a Dirratngerur Koreti Wasisang, me a Ngirachebaed Matthew Elbelau, mosubed er a rengelekel a Saito Baudong, me a rengalek e mei me de chelim. Airai er a kebliil er a Tungelel, e aki mesubed er kau el Ngiraked el Iukiu Edengokl, mosubed er a rebek el chad me a rengalek er a Tungelel, e mei me de chelim er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a rengelekel a mle Rechucher er a Techekii, Kiota Dengokl, er a Iaoch er a Ngesmus Frank Kiota, me kasbesubed el ochad e mei me de chelim. Ngardmau, tokubets el subed a mo er a rengelekel a Demeka, me mei me de chelim er tia, de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, a tokubets el subedel a Beches Paulus Ongalibang a mesubed er a Ngiradilubech Tamir Mengesau Junior, Elbil Siska Vogt, Uerutechei Faik Elbelau, mosubed er a rengalek me a rebek el chad er a Dilubech e mei me de chelim. Oreor, a tokubets el subed a mo er a rengelekel a Sidoi Omechelang, er a Bridang Sidoi, me kasbesubed e mei me de kaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a Maito Tatingal, er a Lloyd Ikeda, me a Pansi Tatingal, me kasbesubed e mei me de chelim. Beliliou a osisiu el subed a mo er a Obak el Ocholt Patros Basilio, me a Diltacheb Carmen Kib, me a Butelbai Tafok Chin, mosubed er a rebek el chad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Kmal kemanget a subed me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, e moutekangel oitii tia el chelsengmiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang me a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Beches Paulus Ongalibang, me a Remedecheduch Gibson Kanai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirechetet Nobertiano, Mauel Felix Minor, Hokkons Paules, Romaniano, Mario Katosang, Mudelong Salvador Tellames, me a Rechetuker Elender Ngirameketii, el mo er a rokui el dekauchad er Oreor, me a Babeldaob, me a Eouldaob, me a bek el beluu el kmo a ta er kid er a Tkelkang Aderkeroi el ngelekel Aderkeroi Lengai a mlo kedong er a Rubak el mo er a ulengull e mla meterkokl a kemeldilel el mo er ngii er chelecha el Friday el June 13, 2025, er a bar Ngardmau. Rengar Oreor a ki mesubed er a rengelekel a mle Mirair Dirrengesengaol Lengai Teuid, me a rengelekel a mle Mirair Lucy Orukem, me a rengelekel a mle Mirair Ngerair Ngirucherong, me a rengelekel a Dirrainglai Ngirongor, me a rengelekel a Daniel Ngirokebai, rengelekel a mle Tmiko Dirraidid Milong, me a rengelekel a mle Tmiko Amang Arbedul Rechirikl, me a rengelekel a mle Tmiko Katarina Katosang, me a rengelekel a mle Tmiko Chioko Kenti, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirribukel Tereng Baules, rengelekel a Barbara Tellames, rengelekel a Humie Gibbons, rengelekel a Dilia Ortemail, rengelekel a Dirrachur Mekoll, rengelekel a mle Dirremengiau Ros Kebekol, er a Dirremengiau Ioko Kebekol Woodcock, me a Benedict Alfonso, mosubed er a rebek el chedad me a rengelekel a mle Espang el George Kebekol. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Skasang, me aki olengit er a Jose Ise, me a Josephine Ngiraboi, mosubed er a rengelekel a Aloysius Alonso, me a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiratebel Techeltoech, rengelekel a Rekoi Techeltoech, me a rengelekel a Delbirt Ruluked, me a Rangchui Delbirt, me a Swingli Disiro, mosubed er a rebebil er kemiu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirechetet Ngirengeruangel, er a Kubarii Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kau. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Toru Tellames, er a Linda Tellames, me a Luis Tellames, mosubed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Medalarak, e kau el Telngai Ialap, me a Rengiil Medalarak, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Diderius, e mei me dechelim. Me a rengelekel a Jonas Olkeriil, er a Tereng Olkeriil, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Sokok Olkeriil, er a Dave Sokok, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirechetet Ngiraues, er a Dilsechei Irung Lakobong, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Ngirechetet Akiwo, er a Hubert Akiwo, me a Legislator Jennifer Akiwo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Ngiracheluol, er a Elizabeth Tatingal, Ngirametuker Milan Isaac, me a Minister Gustav Aitaro, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Tmangaisang Milong, er a Lilian Uludong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Dirrotong Francisca Balailes, Yohana Moses, Mateo Sibetang, kasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a blai er a Ibai, me aki mesubed er kau el Rangem Baste Andreas, Ngerbangchall Benjamin Adelbai, Iechad Spoons Takada, me a Isao Remengesau, Eleosia, Dirrabitaltaoch Serafina Wasisang, me a Dirremesechau Ellen Adelbai Reksid, mkasbesubed me a bo lsebechiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Metuker e olengit er kau el Ngirametuker Milan Isaac, me a Dilichad Antina Maui, mkasbesubed me a remo sebechir el mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Iechad er a Chemai Elia Iob, me a Uchelbil er a Kumer Sena Asuma, mosubed er a rengelekel a mle Iechad er a Chemai Sumang, me a mle Iechad er a Chemai Kikuo Remeskang, me a rengalek er a Meres er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Siau, rengelekel a Tibkang, er a Mary Rengulbai, me a Taru Nakamura, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Odrai Mariko Joseph, me a rengelekel a Baiei, mosubed er a rechedad me a bo lsebechiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngiribkal, me a Dirribkal e olengit er kau el mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngiribkal e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el ngar er Oreor er a Ngerkebesang, aki mesubed er kau el Espangel Santos Ikluk, me a Uodelchad Isikl Higa, omelekoi er a rechad me a rengalek er a Omerekongel el kirel tia el chelebuul me a remo sebechir el mei me dechelim er tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a rengelekel a Dirratrei, er a Dirrachespar Karen K. Obichang, e dirrek el mesubed er a rengelekel a Rengulbai, er a former governor Tmewang Rengulbai, Dirrakltaliabed Mengior Masiochel, mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Urebau Ines Santos, Kekerel Techedib Timothy Reksid, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a rengalek er a Ibelluu, me a rengelekel a mle Rechetuker Chebas, me a rengelekel a mle Rechetuker Belai. Dirrek el sbadel a Ngiracheruang Birit Kamine, me a rengelekel a Bares Oderiong, me a rechedad er a Ibeluu, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngerchelong a ki mesubed er a rechad er a Ukall, me a ki mesubed er kemiu er a Bechor Kesadel Laurentino Blechong, Obak er a Ibukel Lorenzo Ngiramolau, Obak Adeltebechel Stomu Mochimaru, Adelbai er a Ngetibang el Ephraim Ngiraitei, Odau er a Ikloi el Bruce Rimirch, me a Chad er a Rei el Chiusi Tadao, mosubed er a rechedemiu me a rengelekiu e mei me dechelim er a rengelekel a Chederkeroi Lengai. Ngardmau a ki mesubed er a Beoch Demei Obak er a Irur, me a Dirrengerkebai Paula Rivera Holm, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Ngedengoll, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Tmang el Uid Ngiraues Chederkeroi, Eriang Oseked, Delegate Blesoch Chederkeroi, mosubed er a rebebil er kemiu. Ngeremlengui a ki mesubed er a rengalek er a blai er a Ngerturong, e mesubed er a rengelekel a mle Ngirturong er a Mengesau er a Elvira, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengalek er a Ongerool, dirrek el olengit er kau el Dililau a Kemi Delbirt, me msbedeterir a rebek el chad me a remo sebechir el mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Adelbeluu Madraisau Sulial, mosubed er a rebek el chedad er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Dilmers er a Mina Cheriich, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Temol Ngirutang, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Laverne Merep, me a rengelekel a mle Dililau Kumer er a Idesmang, rengelekel a Satsko Idesmang, rengelekel a Hideko Idesmang, rengelekel a mle Ililau el Ngiltii Idesmang, rengelekel a Ngirngotel Idesmang, me a rengelekel a Iderirk Idesmang, e olengit mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechad er a Dilubech, er a Ngiradiluch Tommy Remengesau Junior, me a Ucherutechei Faik Elbelau, me a Uchelbil Ilolang Arbokt, mosubed er a remo sebechir el mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Bechekeldil Eba Kiota, me a Delegate Siska Otong, e olengit mosubed er a rengelekel a Dilbedul Ngederong. Aki dirrek el mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a former Speaker Silas Ngiraremiang, me a rengelekel a Maria Rubeang, mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aimeliik aki dirrek el mesubed er kau el Rengulbai Ukiuad Etpison, me a Dirrengulbai, rengelekel a mle Rengulbai Brikul, me a former Governor Demei Obak, Uchelmerekl Teruo Rengulbai, mosubed er a rengelekel a Ruchedam me a rengelekel a Ukukong Fritz, Melekl Kiota, rengelekel a Bartol Andres, rengelekel a Olsudong Rengulbai, me a rengelekel a mle Tkul a Udel Meruk Rengulbai, me a mo sebechir el mei me kim chelim er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Salong Kailang, me a rengelekel a Ikisang Teltull, er a Uodelchad Ulai Teltull, me a Bormen Teltull, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou aki mesubed er a Obak Lechol Batros Basilio, me a Diltachab Carmen Kib, me a Gloria Idesiar, e olengit msbedeterir a rengelekel a Remeliik, el dirrek me a rengalek me a rechedad er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Ribak Agnes Markungael, me a Butelbai James Beluong, dirrek el mo er a rengelekel a Isida Tamako, me a rengelekel a Isao Tamako, me a Obak Lechol Ilab, rengelekel a Telia Lechol Basilio, me a rengelekel a Toyoko Markungael, me a rengelekel a Veronica Rekemel, er a Iupa Ongrung, me a Wilson Olblai, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngeskesuk Abraham Ngirios, me a Diluch, me a rengelekel a mle Renguruchel Solang, er a Dilikleb Anne Marie Solang, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Dirribuk el Smau, er a Obechad er a Telbudel Mayumi Rideb, mosubed er a rebebil er kau. Me a rengelekel a Asako Nangata, me a rengelekel a Chederkeroi Jacinto Isechal, aki dirrek el mesubed er kau el Adelbeluu Pastor Remeliik, mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngeaur aki mesubed er a rengelekel a Orrenges Thomas, er a Benito Orrenges, me a rengalek, me a rengelekel a Kesiil, e olengit mosubed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang e kmal betok a chelsang, me tirke el mo sebechir el mei, di bo dekasoes er sel sils el Friday, June 13, 2025, er a Ngardmau. A Rubak el Dios a lolemolem el mekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirechetet Nobertiano. Subed er a kemeldilel a Tkelkang Terry Aderkeroi. Tia subed el oltobed er ngii a Rebedul a Teblak el Willard Kumangai, Kmedrang Johannes Ding, Ngirachermall Justin King, me a Pastor Dajer Kumangai, el mesubed er a rebek el chedemam el ngar er a bab el daob me a eou el daob, el ouchais el kmo a Tkelkang Terry Aderkeroi a mlo smecher er sel 3 el kebesengil a 5 el buil, May 30, 2025. A bedengel ngka el ta er kid a mla mo ulterekokl el mo tuobed er a morgue er a 8 a.m. el mo er a bai er a Ngardmau e mengemeldiil el mo telia el sils e tuobed el mo medakl er a klou el olekull. Tia di kemeldiil el omengades el blals me di bo mkldmokl er a rebek el chad. Me aki mesubed er kemiu a rechedemam el ngar er aika el beluu, me a bo lsebechiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Ngardmau aki mesubed er a rengalek er a Chermall, me aki mesubed er a rengelekel a Ililau Melus, er a Her me a Sermong, me a mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Small, aki mesubed er kau el Paulina Takeo, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Kokemerang, aki mesubed er kau el Romana Simeon, mkasbesubed el bek el chad. Rengelekel a Delangebiang, aki mesubed er kau el Kabenor Blesoch Aderkeroi, me a Ucheriang Aderkeroi, mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Dirrangelong, e aki mesubed er kau el Michael Blodak, mosubed er a ruchelem e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Me a rengelekel a Tekoi er a Pastor Thatcher Kumangai, me a Bradley Kumangai, aki dirrek el mesubed er kemiu el mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Daudelil Masahiro, me a Ulysses Iakuchil, mosubed mei me dekaingeseu er tia el chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraiuet er a Rrengas Lucio Ngiraiuet, Florencio Ngiraiuet, me a Florencia Ngiraiuet, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Me a rengelekel a Pedrong er a ki mesubed er kau el Elena Augustin, Kirino Pedro, mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Masao Miyosawa, aki mesubed er kau el Miss Miyosawa, mosubed er a bebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirramarkusong Kiari, el former governor Akiko Sugiyama, me a dirrek el rengelekel a Otong el Kioko, mosubed er a bebil er kau me a rengelekiu, me a dirrek el rengelekel a Ikelau er a Ngirui Masao Bedor, me a Odrai Tosie Keldermans, me a rengelekel a Tengadik el Daniel Tengadik, me a Demei Tengadik, mei me dekaingeseu. A blai er a Teblak aki mesubed er a rengelekel a Klebas Robert, mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rengul er a Ngirakesau me a Remurang. Aki dirrek el mesubed er kau el Balkuk Kumangai, mosubed er a bebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Rengelekel a Dirngedesiil Tmetbab, e kau el Mike Tewai, mosubed er a bebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Rengelekel a Ngirokebai Ubedei, aki mesubed er kau el Sakai Ngirokebai, mosubed er a bebil er kau me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Dirrubong, aki mesubed er kau el Chetau Albert Ngirmekur me a Elizabeth Ngirmekur, mosubed er a bebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dilmairong er a Orrung me a Dem, mosubed er a bebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Ngirakelbid Aderkeroi, aki mesubed er kau el Korang Fisher me a Kubari N. Elibosang, mosubed er a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. A Desbedall aki olengit er a rengelekel a mle Ngiratoluk el Tanaka el Tngesik Tirarisong, me a Kldngur Obei Udui, mosubed er a rengelekiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiratoluk el Iob Etuloi, rengelekel a Ioskot a Tingal, rengelekel a Klerang, me a rengelekel a Dirrakemim el Mederang, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Ngaraard aki mesubed er kau el Keraika Msekchin, me a Dilbuked Tina Sali, mosubed er a rebek el chad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Ngeremlengui aki mesubed er kau el Ngirutelchii Emiu Omad, me a rengelekel a Idelkei, mei me dekaingeseu. Aimeliik aki mesubed er kau el Ucheramedorm Baul Simang, me a Tkulachudel Teru Rengulbai, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerkebesang aki mesubed er a rengelekel Ochob Ilek Iskawa, me a Uchel Mesubed Saka, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek. A Beliliou aki mesubed er a Aderkeroi Pastor Remeliik, me a Susana Dachelbai, mosubed er a rebek el chad. A Ngeaur aki mesubed er a blai er a Tmiu, me aki mesubed er a Dib, Ruchuid Sisuk Sali, Adelbai er a Tmiu Jackson Henry, Irene Henry, Mary Ann Delemel, mosubed er a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. A kemeldiil a di mo er ngii er a bai er a Ngardmau State, el ngar er a beluu er a Ngardmau State er a Friday, June 13, 2025. A lengar er ngii a mo ourebetakl a ngklel er tia el subed e mousubes, e ng klemengetel a subed a uchul, e moutekangel mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Kom kmal mesulang, sain, Bradley Olngesechang Kumangai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii a Rubeang Hiromi Nabeyama, Rekemesik Surangel Whipps, Ngiraklang Chance Kebong, Bedul Mers Arurang, Constantino Ngiraked, me a Silas Ngiraremiang, el kirel a kemeldilel a Ines N. Tiobech, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a June 20, 2025 el Friday. A kemeldilel a di mo er ngii er a funeral home el di mo suelb e merael mo medakl er a Ngatpang. Me aki mesubed er a rechedemam me a rengelekam er aika el beluu el kmo mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el mo ulebengelel ngka el ta er kid el mechar a kemanget el ulengull. A Ollei e ng ngar er ngii a Ted Singich, Ubedei Tino Kloulechad, Sadao Ruiungel, Iechad Kaumei Hilary Ubedei, Saiski Siro, Rteruich Harper Skang, me a Speaker Abraham Osima el kmo mosubed er a rechad er a Oilang e mei me dekaingeseu. Ngerchelong e ng ngar er ngii a Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, mosubed er a rengeleked er a Berrak. Ngardmau a Ribuk er a Ked Gibbons Masahiro, me a Dirruchei Temengil, mosubed er a rechad. Ngeremlengui a Aderuang el Jesse Moded, Rechirikl Ngiraues Rengulbai, Edelngod Bungellong Tebelak, Otang Tebelak, Tamols Kebong, Dirmellong Ebil Orrukem, Patricia Franz, me a Mesiuet Rengulbai. Ngatpang e ng ngar er ngii a rengelekel Ngiradilubech, Kaulbechekeldil Ebakiota, mesubed er a rengelekel a Dilores, me a Ngederong. Kau el Marcela Oluach el mosubed er a rengelekel a Mariar, rengelekel a Rurang, Timul, Tumrang, Imedecheuang, Dilechechol, Iterong, Ochob me a Sau. A Imeliik e ng ngar er ngii a Seriderio Rengulbai, Dirrengeldechel Korang Ngireblekuu, me a Herson Soaladaob. Kau Herson a mesubed er a rengelekel a Motol. Airai e ng ngar er ngii a Ebil Marta Iechad, Rebechall Takeo Ngirmekur, Ebil Debkar Etei Tiob, Ngmal Lemiotel Hirao, Dirraurei Koreti Madracheluib, Belechel Obichang Skebong, Dirremeu Anne Marie Chedeaoch, me a Dirrachesel Eminia Ngirikiklang. Tokubets el subed a mo er a Redialul Alons Kiota, me a Dililong Redang el kmo mosubed er a rechedad er a Esuroi e mei me dekaingeseu. Melekeok e ng ngar er ngii a Dirrailolang Nina Antonio, me a Imerur Ignacio Rengulbai. Oreor e ng ngar er ngii a Tmiku Hilaria Lakobong, Ebil Hermana Umetaro, Apolonia Siprit, me a Sbesungel Joe Rengechel. Kom kmal mesulang, sain, Rubiang Hiromi Nabeyama. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Uchel Demei Obak, Rimirch Johannes Techeur, Uchermelekl Teruo Rengulbai, Rechediou el Meo Tomei, me a Siles Ngiraremiang, el mo er a rokui el chedemam el kmo a Ines Entiob a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a 20 el kebesengil er chelecha el 16 el buil, el di mo mengemeldiil er a Funeral Home Chapel el ngar er a Irrai, el mo sueleb e tobed el mo er a omelakl er a beluu er a Ngatpang. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam er aika el beluu. Me a Ngerchelong e aki mesubed er a Ruong Juliana Nana Tekriu, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngaraard e aki mesubed er a former President Madrangebuked Tommy Remengesau Junior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui e aki mesubed er a Rimirch Johannes Techeur, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ruong Ngerudes Ngiraikelau, er a Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, me a Sisinia Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau er a blai er a Chermall e aki mesubed er a Rengullau Johannes Ting, me a Ngelbuid Ngiraues Aderkeroi, me a Ngirachermall Justin Ngiratnger, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang e aki mesubed er a Valentino Emesiochel me a Amania Emesiochel, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a former Speaker Siles Ngiraremiang me a rebebil er kemiu, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngelong Belodak, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Imeliik e aki mesubed er a Uchel Demei Obak, Baul Paul Simang, Urbau Rubas Obak, Wilbur Olu Williams, Ungilreng Joseph, Roslyn Ueki, Ray Obak, Marikel Kual, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Obak Klubil, Rikl Ngesenges Nakamura, Rangirchelui Soang Oiwil, Dirrachelui Ngetuai Oiwil, me a Nora Oiwil Masters, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uchermelekl Teruo Rengulbai, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Meruk Rengulbai, rengelekel a Desebel Rengulbai, rengelekel a Bartol Iou, rengelekel a Melekl Kiota, rengelekel a Kuong Fritz, me a rengelekel a Olsudong Rengulbai, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subed a mo er a Bechekldil Eba Kiota me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Dirrengulbai me a Rengulbai, kmo mosubed er a rengelekel a Ngiruchelbad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai e aki olturk er a Ebil Edil Caroline Takada, me le mei a Minister Charles Obichang, me kim chelim er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Tuti Oluachel er a Ansi Tuti me a rebebil er ngii, me le mei me kim kaingeseu. A ileakl el subed a mo er a rengelekel a Tamtreng Remasech, me le mei me kim kaingeseu. Me a rengelekel a Bersik Santos er a Steven Santos me a rebebil er ngii, me le mei me kim chelim me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a Omkatel Blaiok, me a Vince Kautechang Blaiok, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A tokubets el subed a mo er a Iechad Spoons Takada, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uchel Remasech Tomei er a Omebail Basilius, me a Iuong Beches, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e aki mesubed er a rengelekel a Humiko Kingzio, me le mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Debelbot, er a Tina Debelbot, Losau Debelbot, Edith Debelbot, me a Armstrong Debelbot, me a rengelekel a Sorech Debelbot, er a Masau Udui, me a Herman Ikeda, me a rengelekel a Tumarang Debelbot, er a Emi Mesei, me a Madrachebechab Eli Mesei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Iungel Ulai Otobed, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngellomes Franz me a Odam er a Wilter Remasech, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rechediou el Meo Tomei, me a Kuieb Lelai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Olikong Debedebek Mongami, me a Melatk Dorin Ongelungel, me a Tiou Mongami Eriich, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngiramuai Adelino Santos, me a Marcela Santos, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Mary Wenti Adelbai, Lawrence Ketebengang, me a Emery Wenti, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou aki mesubed er a Isao Sisior, Sadako Smau, Dirngerbuch Hilaria Amalei, Kensi Kenti, me a rengelekel a Timarong Sisior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur, aki mesubed er a Ucheldikes Natus Smith, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ben Thomas, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el chedemam el diak el mdung a ngklir tia el subed, aki kmal olengit me lak bo lemekngit a rengmiu, le ng klemengetel a subed a uchul, me a outekangel mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a klou a secher me a chelsang, me tirke el mo diak el sebechir el mei, a di dekelatk er a nglunguuch. Sain a Ucheldemei Obak. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, Ngirongor Doroteo Nangata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, Olingong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul, me a Siles Ngiraremiang, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob el kmo a kemeldilel a ta er kid er a Inn Ngiraremiang Tiobech a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel el di mo medakl er a Ngatpang. Ng diak a chelungel me a ngeliokl, kede di mo kldmokl el mengkad a blals er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong, aki mesubed er kau el Dilboked Meteskang, Einer Kebekol, me a Tricia Ngiraterang, mosubed er a rechedad me a rengalek. A Ngaraard, aki mesubed er a rengelekel a Diraklei Renguul me a rengelekel a Orak Koteb, ki dirrek el mesubed er a Esther Tellames, Ngirechoteot e Minister Kaleb Udui Junior, Ngiratengadik Wilbur Ngirakemerang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marsil me a rebebil er ngii, John Tarkong Junior me a rebebil er ngii, mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui, aki mesubed er a Isau Sisior me a rengelekel, Margaret Renguul, me a Liwet Siro. Aki dirrek el mesubed er kau el Maki Antonio me a Marensia, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai me a Maureen France, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aimeliik, aki mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel me a rengelekem er a Alvin me a Samsel, me a Lekerbes Kabei Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin, Wilfred me a Deolinda, mo kasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis me a Ruchedam, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Melekeok, aki mesubed er a Betty Kodep, Emi Mongami, me a Eric Mongami, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er kau el Rustu Eliaur me a rebebil er kau, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Airai, aki mesubed er a Modngesang Rekemesik, Ebil Risong Yoskot Eltoech, Obechad Kelaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Elibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Doseb Ngiraiechol, Dirrengesemong Lei N. Rengulbai, Ur Oib, Lia Sakuma Kiota, Shelby Masami, Carlisa Ngiralmau, Dirrulang Diolin Temol, Saong Chan Mark, Tatengelel Renguul, Dana Chin Titiml, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Jack Winnie Naruo, Iorang Brikul, Ongetiu Eiles Arsukrad me a rengelekel, Laurin Dakaui, Delegate Stephanie Ngiroimei, Helga Oimei, Iuchur Oimei Daniel, mosubed er a rebebil er kemiu, Omkat Blaiok Ililau me a Tarkorang Mes Blaiok, Maria Tuti Mira, Angie Tuti, Tasha Napoleon, Levelin Renguul, Dolin Tell, Indira Tell Peloi, Elong Tell, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul me a Speaker Royce Yoichi Arurang. A rukdemaol, aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur me a Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, mosubed er a ruchelliu me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Terbor Michael Mutok, Kennedy Mutok, Mark Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelulk Ringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kui, Lloyd Kui, Casely Kui, John Kennedy me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Blaiok, Governor Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchebangel Whipps, Renguul Ngiraiechol, Sim Ngiraiechol, Legislator Roydan Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Larry Tuti, Mike Tuti, Davis Tametereng, Carl Skilang, Ernest Skilang, rengelekel a Helen Chotel, er a Sangei me a Sechesuch, Omigol Ikertang, Singeo Franz, William Metes, Wesley Metes, Tolei Elibosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Irvin Dwight, Willes Tmerur, Manik Tmerur, mosubed er a rebebil er kemiu. Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau. Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Ngiralmau, Jackson Rengiil me a Clinton Fries. Oreor, aki mesubed er a Dilbuked Christina Salii me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo me a rebebil er ngii, Dirratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Toai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Mal Lemiot Klolchad me a rengelekel, Kikue Metes Ngirngesang, Ebil Abas Batildes Ollaol me a rengelekel, Kosue Ueki me a Odam er a Legislator Nio Ueki, rengelekel a Iblai Kladik me a Grace Rimirch me a rengelekel me a rebebil er ngii, Paslisa Kinto, Ebil Edil Caroline N. Takada me a rebebil er ngii, Turang Mechad Jacinta Nangata, Harue Nangata, Dilolikong Teori Ngiraingas, Pairiang Sasao, Melanie Islam, Doris Ito, Obentir Ri, Oidudul Siksei, Linda Maigol, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Chewin Umang, Damiana Maigol, Kolebrang Maigol, Kelalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Lebong Walter Miguel, Ngerak Rose Ruur, Janet David, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Renguul, Eve Abraham, Wendy Baulong, Sarah Kebekol, Christina Ngiramos Asanuma me a rebebil er ngii, Ngelloms France, Kathleen Sisior me a rechedal, Ann Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Liz Isims, rengelekel a mle chad er a beluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip, me a Charmaine Bitlaol Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu. Olivine Joseph, Janelle Oiurrang Joseph, me a Jolin Motil Joseph, Maria Rdechor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcelina Oluachel, Kailani Kini, Dilub Asamil, Israela Yao Reklai, Giovanna Yao, Bairiang Sasao Adelbai, Suzette Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabeth Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Gottlob, Elaine Camilus, Fidela Model, Johnny Kesolei, Dora Benhart, Queen Dira Benhart Abodei, Theo Sandei me a Tarkor Abedebii, Athanasia Sebaklim, Angela Ngiraloi, Mdachel Julia Oib, Elbaed Lucia Oib, me a Gloria Oib, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A rukdemaol a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek France, President Surangel Whipps Junior, Redesomel Tony Adelbai me a rengelekel, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Hector Tatingal, Fraser Baulong me a rebebil er ngii, Riang Yosino, Kus Tewai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obaklechol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Christian Isamu, Elduk el Kebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Model, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nagata, Kirino Nagata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, Legislator Olkeriil Yao, Cyril Fujimi, Arik Nakamura, Kenny Iledui, Ahas Kikuo, Johnny Mongami, me a Armstrong Polo Debelbot. A Beliliou a ki mesubed er a Obad er a Ucheliou Sabit Isamu, Ltelatk Franz Beluong, Emigon Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Marchi Belelai, Narit Rebong, Mercy Sims, rengelekel a Smith Olkeriil, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Kahue, Alphonse Samil, Elwai Samil, Dan Harusi, Legislator Billy me a rebebil er ngii, Dennis Oisoang me a Adelach Roman Rideb. A ki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbai el Cheruei, er a Rengul Yusim Mekui, Rukebai me a Iumir Meliik, Tangelbad Mekui me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Rideb, Lulu Tur, Flora Teuid me a Udibong Basilio, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A lengar er ngii a rechedam el mlo diak el mlo rebetakl a ngklir, e a ki kmal chaiamar e olengit me lak bo lemekngit a rengrir, el mei me kim kaingeseu er tia el kemeldilel a mlad el ta er kid er a Ines Ngiraremiang Tiobech. Ng dirrek el kmal betok a chelsang e klou a secher, me a re mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, e di deklatk er a nglunguuch. Tia el mulerrenges er ngii el subed a sbedel a kemeldilel a ta er kid er a Ines Ngiraremiang Tiobech, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, el di ngar er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sain, a Adelbeluu Kalisto Joseph, Johnny Yao, Ngirongor Doroteo Nagata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad-er-Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul me a Siles Ngiraremiang. Osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a rengelekel a Victoria Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang me a rebebil er ngii, el mo er a rechederir el ngar er aika el beluu el kirel a kemeldilel a Ines Ngiraremiang Tiobech, el mo terkeklel el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, el di mo mengemeldiil er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai el mo sueleb e mo melakl er a beluu er a Ngatpang. Me a Ngcheangel a ki mesubed er kau el Obak er a Kelau Stevenson Mokisang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el sbedam a mo er kau el Obak Rusong Teruo Chiokai, Uodelchad Harumi Inauo, me kau el Esebei er a Kedung Edwin Chiokai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong a ki mesubed er a Uong er a Etei Matias Erbai, Rubas Emmanuel Maldangesang, mosubed er a rechedad er a Etei me a Orraol, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rechucher Ngiraiobei, Adelbai er a Imei me a Ebil er a Imei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Esang Leonard G. Basilius, rengelekel a mle Tungelel Yasue Sintaro, er a Moses Sintaro, me a Florence S. Omisong, me a rengelekel a Tadako Tatsuo er a Ebil er a Irangebong, Delfina Tatsuo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard a ki mesubed er kau el Madrangebuked Tommy Remengesau Junior, Madrangesmos Makario Watsi, me a Meriu Watsi, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er kau el Beouch Demei Obak er a Irur, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er kau Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiltii Idesmang er a Godines me a France, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau Rengiil Medalarak er a Nasrin Ngiratmab, me mei me dechelim e dekaingeseu. Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a mle Uorios Paulus Wong er a Paul Wong Junior me a Rodney Wong, me a rengelekel a Bernhard Wong er a Wila Wong, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Ngirada Medermel Teo Joshua, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang a ki mesubed er kau el Rubeang Hiromi Nabeyama, Rekemesik Surangel Whipps Senior, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Eteet, e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Tokubets el ileakl el subed a mo er kau el Rebelkuul Felix Osilek, Ebil Misako Ngirboketereng, Seuas Ngirakesol Maidesil, me kau el Rideb Okada Techitong, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Imeliik er a telungalek er a Chelui, e aki mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dirrengechel Tina Eluel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el tokubets el subed a mo er kau el Dirrengulbai Sariang Tmatk, mei me dechelim er tia el chelebuul. A Irrai er a telungalek er a Chesebong, aki mesubed er kau el Iechad er Teluang Simeon Oberdong, me a Ebil Edil Katsue Oberdong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oikull er a Irrai, aki dirrek el mesubed er kau el Ngiraitei Doctor Victoriano, me a Dirraurak me a Lin Sato, mosubed er a rebek el chedad er Oikull e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngerchemai, aki mesubed er kau el Iechad er Chemai Elia Iob, me a Uchelbil er a Kumer Sena Azuma, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Obodei Iyar, er a Elmer Iyar, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngermid, aki mesubed er kau el Telngai T. Yalap, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngerkebesang, aki mesubed er kau el Chesbangel me a Uodelchad, mosubed er a rechedad er a Omerekongel e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lemlak el medung klem er tia el subed, aki kmal aiamar e mei me dechelim e dekaingeseu, e a bo lak omei e di dekelatk er a nglunguuch, me a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain a Siles Ngiraremiang. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiraitei Doctor Victoriano, Obechad Yosiyuki Sungino, Iromel Benedict Mengloi, Adelbai er Ureor Bernard Ngiraibai, Rechetuker Jay Watanabe, Ubai Matthew Rudimch, Madrabeluu Satoru Adachi, Adelbai er a Merab Felix Okabe, Umedib Kinsiano Obichang, Ngirailal Sixtus Belloi, me a Ulengchong Skatiano, el mo er a rokui el chederir, el mesubed el ouchais er a secherel me a kemeldilel a ta er kid, er a Ines Ngiraremiang Tiob, el mla mo smecher me a kemeldilel a mla mo terrekokl el di mo er ngii er a June 20, el Friday, er a Palau Funeral Home and Chapel el omuchel er a 9 A.M. el mo sueleb, e tuobed el mo medakl er a olekellir el ngar er a blirir el Ngatpang. Me a le uaisei e aki mesubed er a rokui el chedemam el ngar er a Ngerchelong, Ulimang, Ngkeklau, Ngiwal, Melekeok, Ngchesar, Ngersuul, Oikull, Irrai, Ngardmau, Ngeremlengui, Ngatpang, Imeliik, Oreor, Beliliou me a Ngeaur, e olengit er kemiu me dengesuterir a rengelekel a mla mad el ta er kid er a Victoria Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang me a rebebil er ngii er tia el chelebuul. Me outekangel nguu a ngelsuem el mei er a sils er a mechesang er a Palau Funeral Home. A rechedemam el mlo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, ngii di dengelatk el okiu a nglunguuch. Sain, Ngiraitei Doctor Victor M. Yano. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Me a le uaisei e tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Obak Gustav Ngotel, me a Tkedesau Morales Ramarui, el kirel a kemeldillel a Ngiraidedechei Nicanor Ongelungel, el mlo smecher er se er a 24 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, e mo terekokl el mo er ngii a kemeldillel er a 14 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el ngii a Sebadong el sils. A bedengel a ta er kid a mo tuobed er a morgue er a 8 el klok er a tutau, el di melemalt el mo er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok, e mengemeldiil el mo telia el sils, e di mo medakl er a Aidedechel el obengkel a demal. Me a le uaisei e aki olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el bek el beluu el uasei me mdak a chelim e dekaingeseu el kudmeklii tia el mo mengulebongel er ngika el ta er kid er a Ngiraidedechei Nicanor Ongelungel. Me a Ngaraard a ki mesubed er a Ngirachau Bisiur Kanai el uasei mo subed er a rebek el chedad me a rengalek er a blai er a Ngerachau, e sola e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a Kerngerong Adelbai, er a Ruth Ngirmang me a rebebil er ngii, a Dirraimedoiu el Mercy Tulmau Olkeriil, mo subed er a rebebil er kau, me a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. me a rengelekel a mle Dirraurrak Kibuil Ngiraibai, er a Ngiramberkos el Doming Ngiraibai, el uasei mkasusubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok a ki mesubed er a Ngirmang Richard Alons me a Aisebong Murako Osiar, el uasei mosubed er a rokui el chedad me a rengalek er a blai er a Ngermadel e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Omei Ongelungel me a rengelekel a mle Ebil Tkedesau Regina Ongelungel Remarui, el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau a ki mesubed er a Uerriang Aderkeroi Oseked, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Maudaob e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik a ki mesubed er a Rebes me a Dirrebes, el uasei mosubed er a rengalek me a rebek el chedad er a blai er a Ngerbelkuu, el uasei mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Irrai a ki olengit er a rengelekel a Bilung Teriong, el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Ksau Noah Secharraimul, el uasei mosubed er a rebek el chad me a rengalek, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Remeliik Ngchar, me a Dechol Ngchar, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Dirrarur Dilubech Rechebei, er a Dirrarur Nglodech Ngiraingas, me a rebebil er kemiu, Kabrina Idip, me a rengelekel, me a rengelekel a Mitsuru Tmilchol, er a Isaac Mitsuru, me a rebebil er kemiu, Nika Remarui, me a rebebil er kau, me a Miyako Takesi, Arlene Walter Remoket, me a Diane Heno, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Mulei, er a Mary Mulei Aguon, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Fermina Mulei Marcus, el uasei mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Sairong Saburo, el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, me a dirrek el subed a mo er kau el Kldnguul er a Techemding Rechebei Udui, el uasei mosubed er a rebek el chad me a rengalek er a Techemding, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngerbeched, e a ki mesubed er kau el Iechadribukel el Kione Isechal, me a bek el dil, el uasei mosubed er a rengalek me a rechedad er a blai er a Ngeribukel, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou a ki mesubed er kau el Jerry Singeo me a rebebil er kau, el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Willy Antonio, me a Monica Linus, me a Patricia Antonio, el uasei mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Obak Gustav Ngotel. Lmuut tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me a le uasei tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Kolebas Aloysius Tellei, me a Rechuld Arnold Oilouch, me a Tkedesau Morales Remarui, me a Ngiraingas el Viliani Thomas, Ngiratekau Viviano Mad, me a Buikiad el Jefferson Thomas, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldillel a ta er kid er a Nicanor Ongelungel, el mlo smecher er se er a 28 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a Sebadong el 14 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a bai er a Ngerubesang, el ngar er a Ngerubesang er a Melekeok, el mo telia el sils e mo er a ked. Me a le uaisei a rebek el chedemam a kmal sbadel el kirel tia el kemeldiil me a cheldecheduch. Me a le uaisei a Ngiwal a ki mesubed er a Ngiraibai el Gregorio Decherong, me a Koibad Helbert Decherong, me a Isokelii Augusto Renguul, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Ngiraibai Masaichi Titerngel, er a Greta Titerngel, me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er a Bechekeldil Akemi Thomas, Abas Kioko Sumang, me a Hosea Sumang, Delegate Silverius O. Tellei, Stella Okotol Tellei, Ostencio Okotol, Apollo Okotol, Emma Cleofas, Ephraim Tosiwo, Bessie Elbelau Merairei, me a Ngiraoiuerrang el Tobias Boisek, me a Ngerbai Boisek Tellei, Jeff David, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Mekreos, Aloysia Beloi, Arti Tellei, me a Amedrang Tellei, Santini Bad Thomas, Danton Thomas, el uasei mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Motil Liep, er a Adesul Francis Liep, me a rebebil er ngii, me a ruchellel, me a rengelekel a Ngiraulau Mad er a Tami Ngiraulau, me a Joyce Tlau Ngiraitei, el uasei mei me dekaingeseu. er tia el kemeldillel a ta er kid er a Nikanor Ongelungel el ngelekel a Ongelungel Ililau. E dirrek el sbadel a Ebil Kedesau, Marian Remarui, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ngchesar a ki mesubed er a Lili Oilouch, me a Denise Oilouch, me a Patrick Oilouch, el uase mkasusubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Ngirachebaed Matthew Elbelau, el uase mo subed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Umai Naruo Rubas, me a Artung Elisa Watanabe, el uase mei me dekaingeseu e tia el kemeldillel a Nikanor Ongelungel. Ngak el Kolebas Aloysius a mesubed er a rechad er a Omngiil er a Ngeruikl me a lemei me dekaingeseu er tia el kemeldiil er a Nikanor Ongelungel el ngelekel a Ongelungel Ililau. Me ak mesubed er kau el Dirretet Blandar Diall a Belesam el uase mo subed er a rengelekel me a rengelekir a mle Ebil Kungiil, Idub er Diall me a rengelekir, e mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, el uase mo subed er a rengelekem me a rengelekir a remerengem e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er kau, dirrek el mesubed er a rengelekir, a rengelekel a mle Ekolebas Ngiraitbang, er a Margie Bechab, me a Genevra Bechab, me a Marlon Bechab, el uase mkasusubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Gabrina Irip, me a rengelekem, me a rengelekir, me a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E ngak el Kolebas Aloysius Tellei a dirrek el mesubed er a Eau Ordechor Koel, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me desa tia el chelebuul. E a Irrai, e aki mesubed er kau el Dirrengas Setsko Techur, me a rengelekem, me a rengalek er a Ngerengas, e sola e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Eruld er a Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekriil el Tiakl Boisek, er a Herman a Tiakl Watanabe, el uase mo subed er a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Dirrakoseklii Alfonsa Bintorio, me a rengelekem el uase mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Atocho Oib, er a Julia Oib, me a Lucia Oib, Gloria Oib, me a Ur Oib, el uase mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirraiar Rebecca Rengiil, me a Ungil Rengiil, me a Sebab Marino, me a Secheangel Semdiu Irei, el uase mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Deborah Nakata, el uase mo subed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delemel, er a Delfita Delemel, me a rebek el chad el uase mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a Ngiraidedechei a Nikanor Ongelungel. Sera kuk Oreor, aki mesubed er a Antonina Techur Hideos, me a Prosert Ngiralmau, me a Ruby Brel. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Antonia Alons, er a Rengulau Aloysius Alons, me a Ngirmang Richard Alons, el uase mo subed er a rechedemiu me a ruchellem e mei me dekaingeseu. Serabi Sato, me a Dengelei Debelbot Masami, Lucy Tangelbad, me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio, me a rengelekem, me a rengelekir, me a rebebil er tir, me a rebebil er kau, Sheila Sakuma, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teuid Boisek, er a Saturnino Teuid, me a Angeles Teuid Napoleon, me a Kila Teuid, el uase mo subed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Sadaria Sumang Elidedong, me a Inglord Sumang Ngirungai, el uase mkasusubed e mei me dekaingeseu. Te dirrek el sbadel a rengelekel a mle Ngiraingas Elia Tulop, er a Jackie Tulop, Shirley Tulop, me a Gerald Tulop. Aki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Huyuko Hiroichi, me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Hayes Madsol, me a Dirrachang Nancy Wong, el uase mo subed er a rengalek er a a Ngermenganged, e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng sbadel a Ngiraklang John Skebong, Haruo Wilter, Kabenor Mais Robert, me a Irung Skebong Ikeda, me a Julia Franz, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek, e sulang e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Aitrir Okotol, er a Simane Williams Franz, er tia el chelebuul e mei me de kaingeseu. Ng diak omengol me a ngeliokl me a rengalek er a blai a di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a omengkad el blals. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobas a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir e sola e mei me de kaingeseu el kudmeklii tia el kemeldilel ngika el ta er kid er a Ngiraidedechei Nikanor Ongelungel el dibus er a delongeled. Klou a tereter me a mechesang me a rechedemam el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch e a Dios el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch, Ngiratekau Bibiano Mad, Kedesau Morales Ramarui, me a Ngiraingas Viliani Thomas, me a Buikiad el Jefferson Thomas. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil me a le uase osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Obakerbau Marhens Maderengchar, Rubas Emmanuel Maldangesang, me a Iechad Kaumei er a Hillary Ubedei, me a Rengechel Delutaoch, el mo er a rokui el chedemam el ngar er aika el beluu el kirel a kemeldiil er a Okanor Ongelungel el ngelekel a Bod Ongelungel, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sebadong el 14 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak, el di mo er ngii er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok. Me a le uaisei a ki mesubed er aike el bek el kebliil me a telungalek me a bek el beluu el blechoel el dekaingeseu er a meklou me a mekekerei el chelsang el mo kmo mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ngka el ta er kid el dibus er a delongeled. Me a le uaisei a Olei a ki mesubed er a Artik Kulang Skang me a rengelekel er a Lin Skang, Haruo me a Truman Skang, mei me dekaingeseu, Helen Moros, Ngiramolau Mei, Richard, Paulina, Ewatel Skang, me a rebebil er kau mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. A Ngerchelong a ki mesubed er kau el Iechad er a Irikl Albert Maldangesang, uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Irikl, me a rengelekel a Siliang Tem er a Kadwin Siliang, el uase mkasusubed el ochad e mei me dekaingeseu, me a rengelekel a Emmanuel Maldangesang er a Helen, me a Rengos, el uase mkasusubed el ochad e sola e mei me dekaingeseu. Dechesong Paulus Suei, me a chuodel chad er a Ngeruisong, mo subed er a rechedad me a rengalek er a Ngeruisong, Iechad er a Chebsang Stephen Kanai, me a Ebil er a Chebsang, mo subed er a rechedad me a rengalek er a Chebsang, Irei er a Ngerbad Davis Uehara, me a Ubad Yorang Miner, mo subed er a rechedad me a rengalek er a Ngerbad e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Hamle Obakerbau Bekurrou, Dan Bekurrou, me a rebebil er kau, Ebil er a Imei, Iror, me a Rurang, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam. E a kuk Ngaraard e a ki mesubed er kau el Adelbai er a Etil Dwight Alexander, me a Dirratngel Esther Telames, mo subed er a rechedad er a Bang e mei me mngesukemam. Dirrek el ileakl el subedel a Artik Kulang Skang, a mo er a Ngirarois Francis Kip, me a Ebil er a Rois el Mihaina Temarsel, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me mngesukemam. E a Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Ngirutelchii Emi Womat, mo subed er a rechedad me a rengalek er a Ngerutelchii e sola e mei me mngesukemam el dirrek. Dirrek el mo er a Uchercheu Sabino Kiota, me a Marcela Imeteng el mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam, me a rengelekel a Dilbung Ongidobel er a Chesel, me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu. E a Ngatpang a ki mesubed er kau el Noah Aidechong, me a Rideb Okada Techitong, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Aidechor e sola e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el mo er a Adelbai er a Olbedel Helasio Ngiraibakes, mo subed er a rechedad er a Troli e sola me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A Irrai a ki mesubed er a Singeko Simeon me a rengelekem el uase mei me dekaingeseu. E a Oreor a ki mesubed er a rengelekel a Kiari Delutao er a Dilbelau me a rebebil er kau me a rengelekiu el dirrek, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obakerbau, a Ulitech er a Lili me a Roman, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Chelobet er a Kebou er a Director Curtis Chelobet, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Yoshinao Ubedei, er a Rousela, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Obakerbau me a Rehens me a Derengchar, er a Lis me a rebebil er ngii, me sei me mngesukemam, me a dirrek el Mariar Ubedei Bekemekmad, me a rengelekel a Ukong Ubedei Fritz, me a rengelekel a O'Brien Ubedei, me a rengelekel a Iad Kaumei, a Hillary Ubedei, er a Esiang me a rebebil er ngii, Esiang me a rebebil er ngii, me a Iror Ubedei Albert, me a rengelekel, me a rengelekel a Stephen Ubedei, el uase mei me dekaingeseu. Ki dirrek el olturk er kau el Buk Emil Ramarui, me a rengelekem er a Fred, me a Marian, me a rebebil er tir me ngosukemam, me a rengelekel a Mista Ongelungel, er a Shirley, Cindy, me a Melahi, me ngosukemam. Me a rengelekel a Tkedesau Deni Ongelungel er a Aibul, e me a tokubets el mo er a Apolonia Ngirechol el uase me medechachelim e dekaingeseu, e a ileakl el subedel a Retikulang a mo er a rengelekel a Ngirailab, er a Auel Juana Benhart, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Simol, er a Clarissa, me a Clara, me mngosukemam. Me a da kom kmal mesulang, e a budech er a Rubak el Dios el obengked el rokui, e di bo skasoes er sel sils er a mechesang. Sain, Obakerbau Marhens Maderengchar. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el loia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. All he wants is safety. I'm Lisa Brady, Fox News. That from President Trump defending a federal response to immigration raid protests in LA. The president has not invoked the Insurrection Act to quell violent protest in Los Angeles, but told reporters he could. If there's an insurrection, I would certainly invoke it. We'll see. But I can tell you last night was terrible. The night before that was terrible. President Trump blames paid agitators for stoking violence. People with big, heavy hammers pounding the concrete and pounding curbs, pounding and breaking up all, and handing these big chunks of concrete to people. The president called California Governor Gavin Newsom incompetent, saying had the National Guard and U.S. Marines not deployed, L.A. would be burning to the ground. Fox's Jared Halpern at the White House. Senate Minority Leader Chuck Schumer condemning violence but criticizing the president. Donald Trump bringing American troops and American Marines in against American citizens is not only provocative, it's not only A federal court to block what the state says is an upcoming change of mission for the California National Guard. Today's emergency request says the Pentagon plans to direct Guard members to start providing support to immigration operations. The president's now at Fort Bragg in North Carolina, kicking off celebrations for the Army's 250th birthday. We are free because you are strong. You are so strong. We're safe because you are brave, and America's flag will never fall because America's Army will never, ever fail. Also just announcing the names of other installations will be restored after President Biden changed them to strip the names of Confederate leaders. The Fort Bragg decision had already been reversed, but it is now named after a World War II hero. America is listening to Fox News. 21-year-old man opened fire at his old high school, killing 10 people and himself. Law enforcement found his body in the bathroom, and they believe that he acted alone. Students and staff were evacuated within about an hour and a half. Some of the hospitalized victims are in critical condition. Austria's chancellor today says that there are no words to express the pain and the grief felt by the entire country. Fox's Alex Hogan. The suspect reportedly used two legally owned weapons. Trade talks between the U.S. and China not done yet in London, where officials say they'll keep going into a third day, working now on technical issues. The feeling among the U.S. trade team is that there is real discussions that are happening here. So President Trump ultimately wants to open the Chinese market to U.S. goods. He wants China to stop the slow walking of exports of rare earth minerals. Also, China wants to avoid those 145% snapback reciprocal tariffs set to be imposed on August 12th. Fox Business's Edward Lawrence in London, where the Commerce Secretary and trade rep will remain as the Treasury chief heads back to Washington as scheduled to appear before Congress. He wrote some iconic TV themes. Including Law and Order and Hill Street Blues. Now Mike Post will be a Hall of Famer. The Television Academy has announced its 27th Hall of Fame class: Viola Davis, Conan O'Brien, Ryan Murphy, Henry Winkler, Don Mischer, and Mike Post will be inducted at this year's ceremony on August 16th. They join over 150 legends honored since the Hall of Fame launched in 1984. The Hall of Fame celebrates lifetime achievement and singular contributions to television. Television Academy Chair Chris Abrego called the honorees trailblazers who have shaped the landscape in profound ways. Michelle Pollino, Fox News. Stocks finish higher, the Dow up 105. I'm Lisa Brady. This is Fox News.